Dziko longo dzaza ndi mbuli zokha. Dziko longo dzaza ndi mbuli zokha. Zokuti even chinthu chikamachitika sizitakuona. Palibe chomwe chimachitika pa dziko lapansi pano chomwe sichimapangidwa plan. Agenda imeneyi kodi ndipande kufunseni, what is womanly, what is feminine about those two girls? What is feminine about those two girls? Bere alibe akamayankhula apa chipesi chokha munthu kungooneka ngati mamuna chifukwa ali pachani, ali pa testosterone replacement treatment. Kumalawi ndina anthu ogona kwambiri. Nabola kuti chinyira zigoli, nabola kuchinyira zigoli, koma simukuona kuti munthu uja he's been robbed of our femininity. Mpiratu ife taswerapo ndi akazi mati kusiyana nawo mpira, akasiyana nawo mpira amabwerera ku nyumba ngati asikana kukwatiraso bwinobwino. Koma ukazampeza mkazi ukuti akukonda mpira kwambiri komanso akuoneka ngati nyamata, kumayankhula ngati nyamata, chilichonse ngati nyamata, ino sadabwa kuzifunsa kunena kuti what's going on? What's going on? It's because agenda. Paziko lapansi pano mwanaso mukudziwa eti pakupangidwa push agenda ya ujani ya homosexual ndi lesbianism. Andi amapanga target anthu ufuna jani, ufuna zinthu. Ayi wetabwera apa. Tapanga zakulu zakuti upasa zakulu zako. Munthu chakumapanga pati? Mapanga pati. I have no problem. Kumaona asikana kusera mpira. Koma izina zizanyanya mwene. Tiyankhulepo apa. What is womanly about these two girls, the Jawingas? What is womanly? What is feminine about them? Nino kasumukadabwe kunena kuti ino mpira omwewo mpana munthu kusanduka maoneka ngati nyamata. Chikuchitika ndi chani? Tikapita uku zinayaka likonko, tikapita uku tu akumpanga pusha amene ujayo. Kuti agenda jazibwera kuti azimaya mujene ooneka ngati achinyamata azipyopyona azikazi anzawo ino muzizona zabwinobwino. Sazimaya jambe umanengaso azimaya anzawo kumakwatira ino muzizona zabwinobwino. Azibambo azipangaza gay zawo zija azipangaza matanyo ino muzizona zabwinobwino because imene indi agenda yawo inayamba kalikali kuti ibwere ku Malawi. Inayamba ndi antitiwo amala napakajani pano ndi alowana kumpira because azoti kumpira kucha inu muzidani muzi supporta munthu uja akubwera ndizi ma gay agenda zake zicha. There's no way munga manduza papa kunena kuti inuyo makhala bwino kumamuona ngati ameja ni msikana. What is womanly about that? Ifaka amaswera mpira iyo mwendo wa chinyamata, nkhope yo ya chinyamata, bere palibe, zibesi zili kuno, boyfriend alibe, olokunena kuti akuyang'anang'ana banja kulibe. Ino simungangodabwa ya ndeve disapota zimenezo. Tizisapota zimenezozo. Matimu ose apaziko pansi pano kumakhala atsikana mbirimbiri akusera mpira amaoneka kuti ndatsikana bere lilipompo chochi yonse chipati akachoka pamene akubwerera mmakwawo palibe amene akugulitsa ujeni mzimu wake kwa Satana kuti ndichuke ndikhalira mbawani paziko pansi pano basi muyambe kumandibaya ma Jackson ya testosterone. Basi panga push lesbian agenda ena ndatamia mmasekerera. Mukusegulira tu Satana khomo. Nde mwina sumadziwa kusegula khomo mukusegulira khomo kuti Satana alowe. Ine nabwanda kuuzani I've got no problem ndi anthu kusera mpira.
zabwino bwino koma wawa awiri awawa muzidabwa nawo pachibali pawo muzidabwa nawo amene wazitengera nokwina azitengera kwina ku Malawi kulazimayi okuti ndokwatira ali pabanja koma akumayenda sonda atsikana nzawo inu mukumaona mata ama best friend awo si best friend ku Malawi kulazibambo kuti ndokwatira ali ndi ana ali akazi awo koma ukukuku ama yamwambolo ukukuku abambo amene akomapolama ena akomatani akomapanga mathanyo koma akabwera apa amahanga timbambo bwino bwino ndino anthu aja amalephera kukhala ndipo amachita manyazi ndipo aja amafuna aziona anthu oyimba otchuka akupanga ziti akupanga zeze kuti izinzi zionekeno za nomo kuti waja musamaseke there should be no shame azitana kumatuluka no panja pajano atavala magogoda azituluka panja pajapa atapaka lipstick nzoma mafuna asikanawa azibwera apa atakwefula atavala jeans akomapanga akitingati nyamata ini muzizona zabwino bwino inu muzipanga accept ziti muzipanga accept zopusazo ina sininga masupport team yokuti ikupanga promote za mathanyula kuti ifike pasogolo kumaze baya ma Jackson kuti mabele aphwere atuluke ujeni kuchikholi ngongati mamuna akamaya nkhula pangati mamuna basi tuluke zimaso ngati mamuna za channel TV okay kufuna kuchuka koko upuse na amene kudamene amazona ngati ndina ntogona ndino asatana ndino afiti chinkala mulungu sama kuyankhula ndipo zindisuma ziona mukuchita kumuona munthu apo kuti she's been robbed of her femininity her womanhood is being robbed in broad daylight nabwera kuti chinyina zigoli nizabwino bwino ine sindingamasupport zimenezo zamathanywa zanu zomusapota noka ina I'm not for women apo kumazisandusa womuna ina I'm not for women apo kumabwera apo kumanyengana ukauka ina I don't tolerate that ndaje achinatamia janu amasi azipanga apa ena kuti atika kuti boy body huku zinalowa ife tikusera basketball pa youth center panali wina wake Nyamata amakonda kusera netball Nyamata atu amakonda kusera netball noka mungu dziwa kuti Nyamatayo amapanga akitingati ndani amapanga akitingati nkazi sinimutchula zina lake koma amene mukunziwa netball ndi asikana nthawi zina anetball Nyamata akabwera kuzapanga ujeni Malawi national team akabwera kuzapanga practice tima challengeana kuti tikapangana practice ife masana netball koma timasera nawo netball koma zimaita kudziwikiratu kuti wanda Nyamata akungopanga za masewera siku limene lekatha sutiso mama tipeza ku netball kuti tili ku basketball apa timangosewera koma wa Nyamata ayo amakhala ali kuti ali kumeje ndasikana sisi lake walitiwa walitantantan toka timangodziwa kuti uyu ndi mungojana because Nyamata sapanirira zimenezo koma no mukasapeza atsikana nake soda agopanirira kwambiri soka sisi li akumetameta chibesi chili kuno mabele wapalibe kuona mwendo ngati Nyamata mungodziwa kuti amene wawa ajoina zimenezo if simapanga nawo zopusa zamathanyula zomuzipanga ndinokha kumeneko kaziko ka umphawi kaziko kuonongeka kaziko kozaka ndi afiti kumapanga promote ziti wakuti walichinyira sigoli akunyira sigoli mukupanga promote gay ndi lesbian mupalinzero pene nkazi opanda chibwenzi iwe chibwenzi ako chili kuti mamuna ako ali kuti umva mamuna sindikumfuna mamuna wachani ine pomwe ndili pane mamuna kai ndijali chomwe mamuna amapanga ife chomwe sindingapange waona mwana mepo reversing the gender roles kutenga chachimuna kuchisanisa chachikazi kutenga chachikazi kusanisa chamuna Bible unena kuti masiku omaliza anthu azatenga chilungamo ndi kuchisanisa choyipa
chaboza chabwino azachesomesa choipa azanena kuti chabwino ndiye masiku omaliza ndeno kazombere ni manja kazipanga nauni promote gay agenda zabwino bwino kwa muzode kasiku kwanu kacha mutaphidi mene mucha ndipo mulangika why mukusegulira chiseko kusatana amene mungade kuchuka bwino bwino kumapanga zomwe mulungu anakupanga kuti muzipanga opanda kuzisintha opanda kupanga compromise opanda kugulisa mzimu wanu kwa satana nizomwe ningakuzeni ine I have got no problem with women playing soccer. I have got a problem with women thinking that they can be men. Pamenepo kumakazi sinda kumakazi baba ma Jackson alipo kuna Nyamata kuno amazona ngati asikana alipo asikana kuna amazona ngati Nyamata andi ni zabwino bwino inuso mfuna mujoinezi menezi ndiye siwera ni mpira wanu zilibe ntchito kwa maizizi zoti mwana ngati mukupusisa anthu zikuti agenda nso tikuiona yomwe mfuna mubwerese kumala kuja muzibweresa malesbian meja aziyenda ma gay aziyenda siziteka zimenezo siziteka muzichita manyazi muzibisa zomwe zipangazi muzibisa koma efezezo ayi zomati nkazi azibwera apa azizibaya ma testosterone apa chibesi chili kuno ndikuti chana alifaka kunya zigoli zigwende kuti chana munthu amisala amene nanga ndipo ndipo ndizikakuza ndine nkazi basi ndiyambe kumasunga sisi kumapika ma lipstick kumatani basi ndizabwino bwino sizabwino bwino mpira osewerani koma za mathanyolazo ayi zodi muzamba kumaonesera njira sikana kuti kuti musere mpira muzioneka ngati Nyamata muzipanga ngati Nyamata muzite bezo ayi asiyena sikana asera mpira azikaso asikana mpira sunga kusinthe mulokhawa mmunayi olokhawa nkazi ndiye osabweresa agenda imene ku Malawi kuti asikana no ambene kumaona ngati kuti basino kuti uono azioneka pa TV paja akhale ngati asikana awiriwa kuti mmapanga jana abwa tikuoneseni timate basi mapanga ziti mapanga gay agenda America ndi kuno kuti ili under judgment faja amuyama ma gay omwana ma lesbian America under judgment ndeno so mukobe zvenezi muvuna neso judgment iso bwino andu mulikale pa judgment muwonjeza be moto first it was anti-deal zinakanika pano ndizi champion wanu tamone sisi ni mwini champion wanu ndi Nyamata sinsikana mene even the sitting girls means mbweresa atsikana abazi sala soka osati kuti muasinthe yazikhala ngati Nyamata kwamba kumabaya zinthu kena kona sikana jazamba kona ngati no ukhazi azinyengana basi mtauni mujamasi Mungu uzaze chipwirikiti ayi mezo ifai gay agenda yanuyo lesbian agenda yanuyo siteka imeneyo siteka ifedia uzanawa kuti zimejo sizopanga mpira wosera ni komazawa musasanzire zimakupanga pa osa kachosisa mabere munthu wankazi cholinga kuti uziswera mpira uzinya zigoli uzithamanga ngati mamuna basi kumaka sintha kuti iwe uzikhala advantage kuti cholinga kuti uzichuka ukuluza muntu your own self. What will you gain, my friend, if you win the whole world but lose your own soul? What do you gain? Nothing. Ndiye mipira yosewerani koma izizi zamathanyola zanuzi zomona ngati kuti basi muzibwera panzama lesbian agenda anu sizitheka zimenezo